Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina, Saitun GBKP, Saitun GBKP Cisalak. Uga beritandu kerina, pengarapen kami damai sejahtera, mejuah-juah, ras sehat daging kula, bage pe semangat lit i bas kita kerina. Tambah sukacita nggeluh i bas Tuhan. E maka i bas minggu enda, i bas kita iatanken Tuhan denga lako banci ikut i bas PA Saitunta. Sope denga, iembarken kami Kata Dibata si jadi renungenta i bas PA Saitun minggu enda. Mari sipesikap lebe ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan. Pengarak-ngarakNdu nandangi kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. Tetap igejapken kami jadi sada ulu gegeh ras keriahen kami nggeluh i bas doni enda. E maka i bas minggu enda pe, malem ate kami, Tuhan. Banci denga iatanken Kam kami kerina anak-anakNdu. Ikut muat bagin i bas ngikuti PA Saitun i bas ingan kami sekalak-sekalak. Pimpin kami salu kuasa ras kebenaren KataNdu, gelah i bas kami ngikuti PA Saitun enda pe tambah semangat kami, tambah kemalemen ate ras keriahen nggeluh i adep-adepenNdu. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amen. Kekelengen ni Tuhan, man bandu kam kerina Saitun, si enggo enda ersikap lako banci ngikuti PA-nta i bas minggu enda. Kata Dibata si jadi renungenta Ulangen pasal 6 ayat 20 seh ku bas ayat 25. Enda iogeken kami Kata Dibata enda man banta kerina, bagenda katana. I bas paksa si reh enda, nungkun anak-anakndu man bandu nina, "Engkai maka iperentahken Tuhan Dibatanta kita ngikutken kerina undang-undang enda?" Bagendalah jabapndu, "Mbarenda kami budak raja Mesir, tapi Tuhan enggo mbebasken kami alu gegehNa si mbelin. Idah kami alu mata kami jine, ilakokenNa tanda kuasa ras ibahanNa kejadin-kejadin si erbahanca mbiar bangsa Mesir ras rajana, ras kerina pegawaina. IbebaskenNa kami i Mesir nari guna maba kami ku jenda, janah iberekenNa man kami negeri enda sue ras padanNa man nini-nininta. Kenca bage, iperentahken Tuhan Dibatanta kita ngikutken kerina undang-undang enda, janah biarlah man baNa. Adi bage perbahanenta, Ia lalap si njagai bangsanta ras erbahanca mehuli sikerajangenta. Adi tutus ateta ngikutken asa kai si iperentahken Dibata man banta, ngena ateNa man banta." Cibarendam Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Sekali nari kataken kami man bandu, mejuah-juah, syalom ras salam sehat. Nande bapa turang ras senina, i bas paksa enda, i bas kita iatanken Tuhan denga lako banci ngikuti PA Saitun i tengah-tengah runggunta, tentuna malem kal ateta. Bahanlah kesempaten enda lako banci menguatkan kita, erbahanca turah sukacitata, turah semangatta i bas ndalani kerina kegeluhenta. E maka, sebagai tema i bas minggu enda, emkapen, tetaplah ernalem man Tuhan. Selaku orang tua kita, seh ku anak, seh ku anak kemputa kerinana, enda sada hal si rusur situriken emkapen uga pengalaman kegeluhenta, situriken, siingetken, seh maka tujunta emkapen lako mabai anak kemputa lako banci enda tetap berakar nggeluh ras Tuhan. Baik dari pengalaman-pengalaman kegeluhenta, bage pe pengalaman pribadita ras penggejapenta uga kita nggeluh i adep-adepen Dibata. Sada hal mungkin i bas paksa enda, bagi kai si ikataken kata enda, i bas kita nuri-nuri man anak kemputa, tentuna enda sada pengalaman uga kita erkiniteken man Tuhan, enda rusur kang situriken. Bahkan, anak-anakta pe seh ku kemputa rusur ka sungkunna, "Kai maka kam bage tutusna ku gereja?" nina misalna. "Engkai maka kam tetap enda ertedeh ate lalap man temanndu Saitun?" nina. Tentu jawapen si tepat banci situriken, erpalasken penggejapenta uga Dibata mereken kesempaten lako banci denga sipakeken i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi guna ngembari si enda kerina, pribadi lepas pribadi, tentu berbeda kita kerina nuri-nuri nandangi kerina keluarganta kerna uga kita erkiniteken nandangi Tuhan. Tapi sada hal si cukup penting enda, i bas bahan PA Saitunta enda, man bandu kam kerina Saitun kami. Emkapen, diingatkan kembali ketika uga enda Musa ras Yosua mimpin bangsa Israel i ja selama 40 tahun i bas padang gurun. Lako banci mbabai bangsa enda seh ku bas taneh perjanjin bagi si enggo ipadanken Tuhan man bangsa enda. Amin pe i bas seh bas taneh perpadanen e Josua kari mbabasa. Tapi sada hal si perlu i jenda iinget, ntah pe jadi sada renungenta emkapen. I bas paksa enda tentuna apa yang kita rasakan saat ini, kune pagi enda isungkun anak kempunta. Engkai makana kam tuhu-tuhu enda ngikutken perentah Tuhan Dibata? Jadi erpalasken kitab Ulangen enda ngatakensa bahwa sejarah kehidupan bangsa yang dipimpin oleh Tuhan, nina i bas kitab Ulangen pasal 6 enda, ula lupakenndu sitik pe. Sedikit pun tidak boleh dilupakan. E maka nina Musa, "Iketken bas pergelangen tanndu, tulisken bas perdempaken ayondu, bas binangun sapondu, bas pintu rumahndu, ras si debanna." Artina enda, pengalaman bagaimana ketika bangsa ini hidup dalam penyertaan Tuhan, enda wajib eteh seh ku bas kesusurenna kerinana. Sebab begitu besar uga enda bangsa enda ikawali Tuhan, ibebasken Tuhan. Adi sinen enda secara logika manusia, adi sinen enda kekuaten, kai si terjadi i bas Mesir, takkan ada yang sanggup untuk membebaskan bangsa ini. Tapi bangsa Israel bebas i bas perbudaken Mesir nari, melulu itu adalah kuasa Tuhan si menyertai. Alu enda me ikatakenna enda harus turikenndu. Turikenndu pengalaman sejarah kegeluhenndu uga Dibata nemani kam, itaruhkenna kam seh ku bas taneh perpadanen. Jadi sada hal si perlu iangkatkenndu i bas kam nuri-nuri e, emkapen uga ketika bangsa ini hidup di dalam kekuasaan bangsa Mesir, bangsa enda ijadiken sebagai buruh kasar, budak. I bas ia iperbudak, buruh kasar, tentuna Tuhan Maha Pengasih, memperhatikan, melihat, ingin membebaskan kembali bangsanya, agar bangsa yang sudah Dia janjikan kepada tempat yang sudah Dia janjikan juga kepada bangsa Israel. Bangsa enda nggejapken min, etehna min ia ikelengi ras iperdiateken Tuhan. Jadi alu kuasa Dibata si mbelin e, ketika bangsa Israel iperbudak i Mesir, Tuhan mau membebaskan kehidupan. Bage pe si peduaken, senina-senina ras turang, kam kerina, bapa nande kami, Saitun. Sada hal si ituriken i bas uga Dibata enda ngkelengi bangsana. Emkapen turikenndu i je nina, uga Dibata enda menunjukkan satu kemahakuasaannya dalam pembebasen nandangi bangsa enda. Pembebasen si icidahken Dibata i bas kuasaNa si mbelin, la banci lang enda jadi sada penjemba man bangsa enda, gelahna kerina ia ngergaken kai si enggo ibereken Tuhan e. Gelah kerina bangsa enda ngayukensa i bas kegeluhenna, bahwa melalui kuasa Allah yang begitu besar, bangsa ini sampai kepada tanah perjanjian yang sudah Tuhan berikan. Jadi alu litna enda me perbahanen Dibata nandangi kegeluhen bangsa enda. La banci lang bangsa enda harus patuh, harus ngikutken kerina undang-undang Tuhan. Sebab adi sioge i bas ayat 25 ikatakenna, "Adi tutus atendu ngikutken asa kai si iperentahken Dibata man bandu, ngena ateNa man banta." Adi ngena ate Tuhan man banta, kita sendiri pe enda si gejapken nge malem kel ateta. E maka alu litna kata enda, sue ras temanta i bas minggu enda nina, tetap ernalem man Tuhan. Kai si ituriken erpalasken teks enda? Kegeluhenndu, pengalamenndu, pengalamenta. Labo erkiteken beluhta, labo erkiteken kehebatenta ngaturken kegeluhenta, maka banci kita ndatken sada kemalemen ate. Tapi kemalemen ate keselamaten, ngaloken kai si itotoken kita, ngaloken uga kita enda beluhna menjaga kinitekenta, bahkan ngaturken kesehatenta. Enda kerina erkiteken pemere Dibata si mbelin man banta. E maka nina Musa, "Tetap kam ernalem man Tuhan. Ula lupaken undang-undang Tuhan si jadi gelemen, si jadi kompas i bas kegeluhen enda. Sebab i bas ngikutken undang-undang Tuhan e, pas bagi ketika bangsa enda ipimpin ndarat Mesir nari seh ku bas taneh perpadanen, labo bagi ukurna kal kerina bas perdalinen e. Tapi Tuhan kai kapndu nina, 'Aku nemani kam. Tupung berngi Kubereken tiang embun, tupung las wari Kubereken tiang awan. Gelah kam terjaga perdalinenndu i bas perhatin ras pengarak-ngarak Tuhan.'" Jadi terkadang man banta kita kerina, terkadang i bas ngikutken undang-undang Tuhan e, labo memang ntabeh bagi si sura-suraken kita. Tapi la gia ntabeh, la gia nyaman siakap, tapi kenyamanenta terjamin i bas pengarak-ngarak Tuhan. Megati dahndu, tutus ka kita ngikutken Kata Dibata e, sakit ka, sakit mesui ka tiwenta, naik ka tensita, ras si debanna. Tapi Tuhan katakenna, "Aku nemani kam. Kuarak-arak kam i bas perdalanen kegeluhenndu." Endam si erbahanca gelah kerina kam Saitun, gelah kita kerina, tetaplah kita erkiniteken man Tuhan. Sebab tanpa iman yang kita miliki, labo enda kita ngasup ndalani kerina kegeluhenta. E maka erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta enda, adi sinen kalak Israel i tengah-tengah jabuna, mediate kal ia mpersingeti anak-anakna kerna Kata Dibata, perlu nge enda silakoken nina i bas penungkunen diskusi si pertama. Pasti jawaban kita perlu. Petandaken Dibata e, nuriken kehebaten Dibata bas kegeluhenta, perlu nge enda siajarken seh ku bas anak kemputa ras keluarganta kerina. Sebab la lit kuasa si melinen asangken kuasa Tuhan si ngarak-ngarak kita kerina. Bage pe i bas penungkunen si nomor 2, tentuna enda pe ningetken kita i bas diskusinta enda. Pasti turah nge kiniteken ras pengarapen i bas keluargata adi kita sebagai orang tua mbabai seisi keluarganta lako banci ernalem man Tuhan, apalagi ka akapndu adi kita si ncidahkenca. Jadi contoh, lanai pe enda bagi si gelgel e gegehta, tapi semangat contoh i bas kita megenggeng nggeluh, e salah sada mbabai anak jabuta ernalem man Tuhan. Bage pe di si nomor 3 enda tentuna, i bas kita enda jumpa rusur ras keluarga amin pe situasi penungkunen nomor 3 enda langa enda cocok ras situasita genduari, berjabatan tangan nina. Lagi kita berjabatan tangan, adi banci enda melalui telepon, banci kita jumpa, banci ngerana melalui video call ras keluarganta, langa gia kita banci rusur jumpa, tapi enda pe erbahanca lit nge enda nanamna sada kemalemen ate man banta. Jadi arah keteluna penungkunen enda man banta kita kerina, terapi jiwa dan raga itu adalah ketika kita bisa mempergunakan waktu untuk memperkenalkan Tuhan bagi orang lain, termasuk keluarganta. E terapi. Jadi erpalasken kata enda tetap ernalem, tetap erkiniteken man Tuhan, sebab ulihna pasti banci enda sinanami sekalak-sekalak i bas kegeluhenta. Mari sidungi alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu si orati kami i bas paksa enda, erbahanca kami semangat, erbahanca tetap kiniteken kami nggeluh i adep-adepenNdu. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.